kayak mirip orang nih bolo, orang-orangan gini bolo. Ini kepalanya, terus ini tangan, ini kaki bolo ya. Tadi rek gak tadi bolo, lo boloku masuk akal bolo lek ini. Lo bolo ya apa bolo? Lu bolo ya kan? Masuk akal bolo ya. Sian gondolane kok rada babon lho, cok. Cilik-cilik ae. Aduh bolo, ya apa bolo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bolo. Lama bolo gak mancing bolo. Iki nyoba mulai dantok bolo. Tidak bisa mancing terus menerus ini. Ini aja banjir ini loh. Entah makan apa enggak ini. Pokoknya dicoba ya bolo ya. Umpan pakai pura ayam bolo. Sama klik ya. Ini 2 genggam cuma 2 cawuk ini loh. Kita coba dulu bolo ya. Sama rangkaian yang terbaru lagi bolo. Nyoba tes ini. Mau makan apa enggak ini bolo ya. Langsung remet ya bolo ya. Ini gak pakai lama kok unyak ini. Kayak mengunyak sesuatu bolo ya. Ini BR 941 bolo ya. Buat umpan ini yang murah-murah. Ini yang paling murah ini sekilo 10.000, kalau setengah 5.000 bolo ya. Kalau di tempat sampean enggak tahu bolo, ini kan macam-macam. Pokoknya gini bolo ya, Pak, bisa dikepel-kepelin loh. Kalau kelemesan dikasih lagi pengeras apa pura ayam, apa kebalikannya itu apa putatonya apa gitu bolo ya. Ini udah jadi bolo, tinggal nyempilkan bolo. Rangkaian terbaru lagi bolo ya. Kemarin akar cabang 456 sampai underbow, ini yang rangkaian terbaru bolo, tipe apa ini ya. Kok ya 4 mata kail 1 2 3 4 tapi sejajar ya bolo. Yang bawah cabang 2, yang atas cabang 2 bolo ya. Kita lanjut plungnya bolo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada cintanya bolo ya. Kayak gini bolo ya. Kurang lebihnya bolo. Diunyak-unyak kayak gini bolo ya. Rangkaiannya kita coba bolo. Ini giacar apa ora bolo ya. Yang terbaru bolo ya. Jangan lupa yang terbaru. Ini pelintiran semua bolo ya. Kurang lebihnya ini cabang 1 2, ini pelintir, ini juga dimasukkan di apa ini ya, disimpul nih bolo, tapi lurus bolo ya, dilurusin kayak gini bolo ya. Ini rekomendasi bolo ya. Terus kita lanjut ya bolo ya, kita plung bolo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kali ini kita itu ada cintanya bolo ya. Duh bolo, pertama bolo ya, ini yang pertama nyoba rangkaian terbaru lagi bolo ya, 4 mata kail, masuk akal bolo, tapi kecil bolo ya. Mas Amit ini bolo ya, lagi bismillah nyo. Emang beberapa hari ini susah bolo, asli bolo, susah iwak lo kan. Masuk akal bolo ya. Wes kita lanjut lagi, masuk akal rangkaian ini bolo ya. Dan karo umpane pas bolo. Mek tul tok bolo. Ya bolo, masuk akal bolo ya. Kita lanjut lagi boloku. Jangan kan masuk akal toh. Rangkaian terbaru jangan maknyus bolo ya. Kita lanjut plung lagi bolo. Ini Mas Amit. Aduh. Ayo lagi bolo lagi ya. Ben ketok bolo. Nyantai bolo ya. Aman. Waduh ora. Aman ya. Aman. Plastik. Lo bolo ya bolo. Masuk akal bolo ya, lek kadung maning ini lho bolo. Rangkane masuk, terus umpane masuk bolo. Wis kita lanjut lagi. Mas.
Aduh, adoh Mas. Dagangane payu ya ke atas lho ya. Tuh lho, ambek jualan lho. Iki kan disempat-sempatno apa iku? Mancing iki. Soale banjir tok mumpung terang iki ya lho. Saya skip dulu lho ya. Kita anu di atas waktunya biar gak kelamaan. Lho, jualin dulu lho sambil mancing. Loh, ini lek rezekian gini lho ya. Rezeki ikannya juga rezeki ngirisi ginian lho ya. Teh apa lho sambil jualan, sambil ngetes rangkaian itu loh. Wah, rangkaiannya gitu loh. Cuman sayang satu ikannya kurang. Tapi nggak apa-apa bolo, terbukti gacor loh bolo itu. Yang terbaru ini bolo ya. Wes kita lanjut ntar ya bolo, saya goreng-goreng dulu bolo ya. Iya, mobil-mobilan terus bolo. Ayo. Mosok motor-motoran tok ae. Ya Mas, Amit. Aduh. Mana? Ayo. Ayo baleni rodok babon lho ojo cilik-cilik ae. Aduh bolo, ya apa bolo? Masuk akal bolo lek ini bolo ya, rangkaiane dan umpane jan. Amit. Lu bolo ya kan? Masuk akal bolo ya. Sian, gondolane kok ngono hari. Kita lanjut lagi bolo. Aduh. Lu bolo. Ya apa bolo? Lek ngene iki entek sesuk iwakno polaman iki bolo. Kita lanjut bolo. Amit. Wis, aduh, ngguilap ngono bolo iku mau serut dubur iwak gedhe mau. Berarti ana iwake kono lanjut bolo ya. Mek bantere ora ketulungan kok kene iki men. Haruse sing gak nguati bolo ya. Lus lho kan, bolo kan. Lek no arus kan lumayan bolo ya. Tawarikane masuk akal jan bolo ya. Kita lanjut bolo. Mas, Amit. Aduh. Wis bolo ya apa bolo masuk akal bolo ya. Kita lanjut lagi bolo. Mas. Aduh, ya ono lah. Ikan lagi sulit bolo. Seliut kan enak masuk akal bolo ya. Kita lanjut bolo. Cabane ilang maneh bolo. Masuk akal bolo ya. Jian. Mas, Amit. Aduh. Mana. Ndrawasi nek kono bolo. Ndrawasi nek kono iku aduh. Aduh. Nek arah iki tok men. Apa yo? Jalur iki lho. Bahaya iki. Ayo ne bolo lo kan. Arah iku anjene masuk akal bolo ya. Wis kita lanjut bolo ya. Mas. Bismillah maneh bolo. Pokoknya plung jangan patah mata yo. Ngepot nak. Ayo kepot no, wani ora yo. Wani ngepot ora. Aduh, gak tadi bolo lo boloku masuk akal bolo lek ngene. Aduh, dadi tiwakno bolo. Amin Mas. Balik meneh. Ora gelem maneh. Moro nyabek bolo lho kayak ngene bolo masuk akal bolo yo. Lek kadung mangan moro mangan ngono bolo. Ya Mas, Amit. Mas. Mburine sampe Cak, Eman. Sida balik Cak. Oh. Dalau? Oke, siap Cak. Sepurane lho Cak ya. Sampai jumpa lagi. Oke, siap. Kita pantawi lah. Oke Cak. Siap.
sepil rangkaiannya kayak gini lagi ya bolo ya, yang belum tahu bolo ya. Nah, umpan jangan lupa bolo, taruh atasnya sini. Ini khusus yang belum tahu, yang kemarin-kemarin tanya bolo ya. Ini yang terbaru lagi bolo ya. Ini akar cabang kembar apa ini, bukan ya bolo, 4 mata kel tapi tipe kayak mirip orang nih bolo, orang-orangan gini bolo. Ini kepalanya, terus ini tangan, ini kaki bolo ya, mirip orang lah ya. Wis kita tutup dulu bolo ya, kan lumayan tadi bolo ya. Jangan masuk akal, ternyata masuk akal, rekomendasi banget ya bolo ini ya. Yang terbaru rekomendasi bolo, sama umpannya klik sama furayam ya bolo ya. Raciannya seperti awal video tadi bolo ya. Jangan masuk akal, jangan, selamat mencoba bolo ya. Rangkaian sama umpannya sangat cocok dan pas bolo ya. Ini kalau buat baderan nih masuk akal bolo ini. Sip ini. Cuman di sini kan enggak ada bader, cuman pakai kepek tok bolo, kepek wader ini. Ya wes bolo ya. Selamat sore, semoga hari ini kita tuh dilimpahkan rezeki yang banyak dan melimpah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam masuk akal bolo. Berhubung saya itu masih jualan, masih ada bolo ya. Tadi kan jualin juga. Saya mau lanjut berjualan ria dulu bolo ya. Kita sepil rangkaiannya kayak gini lagi ya bolo ya, yang belum tahu bolo ya. Nah, umpan jangan lupa bolo, taruh atasnya sini. Ini khusus yang belum tahu, yang kemarin-kemarin tanya bolo ya. Ini yang terbaru lagi bolo ya. Ini akar cabang kembar apa ini, bukan ya bolo, 4 mata kel tapi tipe kayak mirip orang nih bolo, orang-orangan gini bolo. Ini kepalanya, terus ini tangan, ini kaki bolo ya, mirip orang lah ya. Wis kita tutup dulu bolo ya, kan lumayan tadi bolo ya. Jangan masuk akal, ternyata masuk akal, rekomendasi banget ya bolo ini ya. Yang terbaru rekomendasi bolo, sama umpannya klik sama furayam ya bolo ya. Raciannya seperti awal video tadi bolo ya. Jangan masuk akal, jangan, selamat mencoba bolo ya. Rangkaian sama umpannya sangat cocok dan pas bolo ya. Ini kalau buat baderan nih masuk akal bolo ini. Sip ini. Cuman di sini kan enggak ada bader, cuman pakai kepek tok bolo, kepek wader ini. Ya wes bolo ya. Selamat sore, semoga hari ini kita tuh dilimpahkan rezeki yang banyak dan melimpah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam masuk akal bolo.